Всех приветствую, друзья. Всем ассаламу алейкум. Добро пожаловать на мой новый выпуск. Как мы обещали, сегодня для вас готовлю очень хороший душевный фильм о человеке, которого всю свою жизнь посвятил нашим туркменским Алабаям. Это сначала давайте я вам расскажу короткую биографию Мирганагу. Мирганага родился 1980 года. Он жил 40 лет, но при этом очень много хорошего, доброго дела сделал для наших Алабаев. Он уже в молодость уже начал серьезно заниматься с алабаями. И в 2019 года он со своим аякчи кобылем смог показать себя в Туркмении. Потом в 2010 году он поехал в Украину, в международных турнирах они выиграли. И уже сейчас в Туркмении отдельная линия уже пошла аякчи, очень хорошие дерутся его потомки. Хочу выразить соболезнования его семью, и у него есть сын, Кагазан. Я хочу ему пожелать удачи, и чтобы он продолжил отцовский путь, и чтобы он тоже готовил таких хороших чемпионов, храбрых чемпионов, сильных кобылев. И дай Бог, чтобы у него все получилось, а мы будем поддержать его. И хочу выразить еще соболезнования его семью. Те, кто участвовал в этой фильме, огромное спасибо. В первую очередь Ишанагу большое спасибо за то, что поехал и снимал. Сначала мы подробности пройдем его, потом мне покажем общие, потом по отдельности покажем, расскажем. И потом мы некоторых собаководов собрали. Интересные факты сказали о Мирганагу. Вы сейчас послушайте, а мы в субтитрах будем переводить. Подписывайтесь, поддержите и пишите в комментарии. На этом, я думаю, все, друзья. Сейчас остальные на фильме увидите. Mişka diye. Akkan ama oğluna kurama. Kudur diye mi lan? Marvelayetim Murgap şekeri. İna bugün tuğla ağalarda. Halife Ahmet'ine tuğla ağa. Ağa sünyalı bir ölümde ama Allah'ın kurtemeden adamsın sünyalı yağış oğlun. Ya yani Allah durduysa duru vermeli, onun çık tarafı da yok. Yani ben gördüm o da arasız oğlun, oğlun duru köpek edip veren oğlun. Akıl taraftan beri ya, pehlivan teri içtir ya di. İtleri de atlarıp oğut. Bir de Akan yeni tümü de ana pehlivan olup geldi ana. Hani bizim marum dostum özün ya alakayı. Ah daha var edin. Oğlunun gözünü yarattı diyorlar, katı kovu diyorlar. Yarattı diyorlar sonra. Katı kovu et yani işleri. Beni kovuyor, ben gülüyorum. Oraya atıyorum. Oğlun da böyle belli attırıyorlar. Bir de kovuyor ya. Bir de ya sula da beni. Evet de bunu. Çoğu için sağ olsun ihtiyacını. Özü gibi. Getiriyor işte. Böyle yarattı. Meryem dostumluğuna yatan yeri yağıt olsun, iman cennet zayları olsun. Ağabey, zayları cennetten olsun. Aman anam, Tanrı yalkasın.
Öyle toylarda atla seni. Ağa aydanı da yapın. Sağ ol ağam. Gir ver, gir ver al ver. Yugoslavdan yürü, Yugoslavdan. Yürü abi, neyle varsın, neyle varsın yürü. Друзья, вот первый красавец, его зовут Акан. Акан, прямой сын Мары Аякчи, а по матери одно помет Сагаплена 2013 года. Акан стал чемпионом 2019 года в Мары, а затем 2020 года стал чемпионом Туркмении. Так, Акан весит 62 килограмма примерно, а в холке 81-82 сантиметров. А рядом стоит сын Мергенагу, Кагазан, будущий волкодав. Вот, сейчас и дальше пройдем, друзья. Это первый красавец. Кагазан, хан иним. Прошу, атак аптали, езек аптали, нине ла, найт берден. Так, кагазан, дурган. Атакан, параяк, овлы. Параяк, сатасы. Agramı boyu. Agram ne açarak? Agram 62. Boyum 82 diye. Yaşı? Maru velayetimizde tanılan köpeğimiz Ayakçı, Mergen dostumuzun iti. Ayakçı deyilip tanılan köpeğimizin nasıl oğlu Pramoy, Akan diye. Bırak ümreye yürü, ümreye yürü. Akan. Gel. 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 Mara velayetimizin 2019 yılı çempiyon bulan gücümüz Akan ile 2020 yılı da Türkmenistan'ın çempiyonu olan Akan. Ha, göreğiniz şu an yaşam diye 7 yaşında. Ha da kubbağı. Oyunlarını din ha. Alan medallarını ha. Her kime neyse söylüyor yani şampiyonluk olmak, Türkmenistan'ın şampiyon olmak niyeti etsin. Akan. Bugün dağıtara halifamızın peşanalı
Tayvan birleşikte yaşayan ha. Tanga tarane. Osun mergen var da var özüm var. Yatlama. Birinin ölsede yatılır yaltı olsun. Ocağı cinnet olsun. Türkmen alavayetler hakta katkıyan alavayetler. Şu bir de minne var 40 milyon veri. Türkmen tülönüyle tayına bir göz. Mergenem bir var soru olalım var. Ne mergen tuğulemi ayak çıkı bilen ortiyette de yenik geldiği batık gelenlere kendi. Ben berde 2019'da Marvela champion valla Akkar bilen Tong Türkmenistan champion valla tamam. Onun tonglarım yaş köpekleri keyen yetiştirdiler genelde tamam. Bergenim de bir yara kalıp içtilen bir yürsat. Bergenim de hem ilerletten yatan yeri yaptı oldun tamam. Sadece de dostum. Yatan yeri yaptı oldun Mergen dostumuzun. Tamam. А вот и следующий красавец, он намного спокойнее, он уже получается сын Маракхана, ему 5 лет, а по матери восходит, либо Абширхана дочка. Вот он спокойный, тихий, у него вес 60 килограмм, а в холке 80 сантиметров. Как это они, они, ये जगह अब तो ले पेशा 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 ये जगह अब तो ले ये जगह अब तो ले ले आप शिरहान दिया या आसान बेस दिया आखान हम ओल दिया बोये Boyu 80 santim diye ağramı 60 kilo ağramı 60 kilo diye. İnham Maru ilayetimizin Sakarçay'a düğün savuğu itirağı diye. Nasıl diyorlar damlıkta? Kelene selam aleyküm. Emme bütün Müslümanlara kop dua et selam olsun. Ömer Yancani Ali Hitler'i atlamak ben öz oğlu kan devlet. Neresi? Merhum oğlu zahe cennet olsun. Allah rahmet edenlerin içinde sen. Neresi? Yaşan ömrü 40 yılan olsa. Yine var 40 yıllık işedik giden oğlan. Kaç köpe adamla ağınına koyu atlamaları koyundur. Elbir bir bizim tanışlık, tanışlığımızdan bir 10 yaş ile 20 ile aralık. Kendi yılın içinde it bilen sebep olup tanıştık. İkinci bilen evre yiğitti. O zaman bir koyu yiğitlere mahsul siyasetler vardı. Mert değil, bir sözlü değil, doğumlu değil. Doğrusu içeceği işini biliyor. Yine de eğer de bir adama or, at vermeli olsa her kimin bir yaşan yaşını or, alayan adı olup bilir kim doktordur kimler atsın astır yeni bir başka var yollardan her kim bir yaşı bilen yaşan yaşı bilen edeni işi bilen ad almalı oldu Mergen canım şu itlere seyretmekte bakmakta arkayın utanmayın çekinmeyin şunu itsin astıymaya biz hakkımız vardır deyip düşünen gel yap lan. Neresi evlen kendi yolla solluk, doğu demek olluk. Köyüyle çağırlar, ulan katlaştık. Devle daha olsun, yüzde uğruna uğur. Ne hilitleri yetiştirip var. Haf tanarlı sona mı raydık beraber? Ay onu uğur küllü alem milliye diyen el Türkmenistan'ı uğur. Eğer bir itten uğursa hel gıdıklanıyan adım olsa. Ve adı ay adının izine lakam mol kalandır mergen ayakçı oylandır. Onu zorum oğum. Yavru onu vurgadıklandır ve aitmeğen bir değerli olmadı da. Yönü ayakçı ne ahir köpek tuğunu halkan bileyendir. Ayakçı yetiştirme için. Usturun doğrularını.
şeyle bir adapte etti, yerine de düştü. Orset diyali yurtlara gidip yenisi olup gelmek nesivesin ne oldu? Edil özünün mertliği yani bir mertliklere yetiştirip verdi. Ama ondan sonra onun kadaga bir yankı acılar ayak çengur oğlu gitti, şeyle pehlivan köpöktü. Öz yetiştiren köpeklerinin velayette öz yetiştirmese de yayradan tohumlarından oğlunur, şeyle itli olundurulur, onun kentler şampiyon olundur. Görüp görüp geliyor, şahı adam olup, hani galiba verse 19'da Hakan velaya şampiyon oldu. 20. yılda olsa Türkmenistan'ın şampiyon oldu. Bahir Bülmez'in bir neresi geçecektir de, 80 yılda, 100 yılda edilmeli işler, tehel talimi işini edip giden eken neresi. Gati ken yıl bile dost olunu şimdi hala ağlamayı köpekleri yetiştirmemize sebep olun oğlunun yeri. Allah onun razı olsun. Al köpekler ağlamayı köpeği dünyayı yüzü bilyendir bizim atımız, itimiz, halimiz. Umum yağdaydı Türkmenistan'ın ehli haydi var mukaddes saatleri bağ oldu. Bir de ağlamaydır. Meryem canım bütün ömrünü şu saatlere bağış etti. Kalanım ne ama izinlekiler doğam etseler hasta doğurdu boğulukta yatlasalar şunyalı yiğitlerin var olanını bu sormağı da bizim hakkımız var. А вот и следующий кобель, его зовут Бюргют, по переводу означает орел. Как вы видите, у него очень, телосложение очень похоже на Мешхур Аламана. Он так получается внук Мешхур Аламана, ему 5 лет. Он получается сын Багыра, внук Мешхур Аламана. Выходка 84 сантиметра, вес 65 килограмм. Обратите внимание, у него анатомическое строение очень похоже на Мешхура Аламана. И он так дерется чисто, красиво. Очень перспективный кобел. Туркменстанын белли болгон аламаны, мешхур аламан. Багырын уурун бүргүт дия, соң оглу болуя. Ясы бес дия. Бою 84. Бою 84 дия, аграмы. Ağraman 73-75 yaş aralıkta diye. Heşe. Heşe. Çek kalk, çek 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 şeyle şeyle geçin. Marvela yatım Murvap şehrine yine Halipa amal devlet ağa ne sunuyor ito o çoğuna gelinlik. O ne ama bizim mara şaka çeldi benim dostum bu böyle şeyle atlaştı git Türkmen alava itlerini yetiştirdi çempiyon çıkardı Orsaya çeçeldi gidip geldi sol oğlan yön sanattı yön ömrü hikta kene gine sürdür ya Allah canım da can dağının limelleri umutlu olsun hocalıkları. Gidem gıyna çöller ya çok. Dağından da can sağlık kesin. Ömrü gıyıklarken gıyna çöller ya. Yatan yer yavut olunca cennetten oldu. Ama aydanın geldin. Tanrı alkanın. А вот и следующий черно-белый окрашенный кобель. Зовут Аждар. Аждара 3 года. Он по отцу прямой сын Акана. Акан, как вы видели в предыдущих роликах, он чемпион Море 2019 года и чемпион Туркмении 2020 года. А по матери Аждар восходит Пильду Карагоза, дочка. В ухолке 81 сантиметр, вес 63 килограмма, возраст 3 года. И Джагаптали? Пильду Карагоза.
Boyu ağramı 63 kilo. Boyu 80 diye ağramı 63 kilo diye. Yaşı? Yaşı 3. Yaşı 3 diye. Ece kaptalın dövük karakolun mıydı diye. Peçe. Ağda ne dedin? Ağda. Ağda mazlar diye. Marı velayetim Sakarçay'a yalkım oğuzundan nalar dost. Ay hava ne hemen bir ben de o su aradaysak ne hemen. Bir aramızdan ağır yürüyerek gitti. Yani bir ben de o su bir o hasiyetleri vardı. Esası bir Türkmenlerini yetiştirmen aladasınla. Kıskacı ömürde yaşanan olsa Türkmenlerini yetiştirmen aladasınla. Giden oğlan özünü kol taraftan aldıran oğlan. Bu adam kayarçılığı oyuncu, yine de oyuncu. Bu arada ituşluğun o balonla mesela bu sudyaçılık eden de oğlunu diyor. Bu adaletli çözüldüğün taraftar, korku eden oğlun. Ne ne? Bu daşar yurtlara gidiyor. Bu oğlun tanıttı. Türkmenistan'a bu çempiyonları yetiştirmekte, arası Türkmenlerini yetiştirmekte öyle tanıdan oğlan. Adam kayarçılgın son yarı, haçan vuracağın etsin, ya bu kavatlaştan ağa mineyim deyip buraya öyle şeyle aldılar. Bu o tarafları ağda geçerden kendine, sen yeri yaptı, cahı cennetten oldun. Tanrı arkasın. Verilmedi ömrün eme oğlu kakacağına verildin. Ya o aydın. Kakacağına bu hattan oraya açlığına karamazdan mergenin oğlu kakızan kakızının kerni devam ettirip geliyor. Yemden oraya aşam orada boğulukları yetiştirmeyen aladasını bizden bu kakası bilen Türk yaşamırsan tanan son vuracağın edip yen edip bu ne ahili ulan ulu bu hakiki Türkmenlerini var gan selekti edeytekti yemden oraya açlığına karamazdan şu da atlan aladasınla gezip görmeyeyim ben. Doğam et doğam mı? А вот и следующий тигровый дерзкий кабель зовут Беусер. Беусера. Три года он по отцу восходит Гюч Карабаша, а по матери Аякч Аждара дочка. В холке 78 сантиметров, вес 50-55 килограмм. Возраст 3 года. Такой дерзкий красавец, друзья. Bugün keltet duracak. Saklan. Keltet. Kakacan, anayınayım. Ongan mırlığıyla lan ait bir. Atası 3 karavaş. Ene kaptalım ayak çözdü. Atası 3 karavaş. Ece kaptalı. Ayak çözdü. Ayakçı azdarın. Kıyı da oluyam. Kıyından olun. Ayak çözdü. Kıyı da oluyam. Kıyı da oluyam. Boyu ağramı. Boyu 78. Boyu 78 diye ağramı 50 yaş 60 kilo. 50 yaş 60 kilo diye aralıkta. Yaşı 3 yarım. Yaşım 3 yarım diye. Adam Beusör. Adam Beusör diye. Aylarını alırken yürüdüm. Peçe peçe. Şşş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 ş
İnhaun marvelayatım vekil vardır. İtranım Tayvan Birleşik Türkmenistan kalhoduna atamrat olmadığına halifamız. Şu Meryem Tahir'le 2001 yılla ne yatamayan Tahir'i 2008 yılla ben o ithak beyanı bildim. Yani ondan şu 2008 yılla şu üçte ve mahdiyette mağlak ya koşatayda var. Yağış köpüğüm var ben. Değerde Halil kalhodu yerde şu. Tayvan Birleş Halil'den yağ yedim orada diyerde. Son güne nattı. Ay onun yaşı 2003 yılla yenetini o bayram ağırla köyüme bir çopan adı. Torlular dedi, Türk torluyum demedim. Ben yani, Türk torluyum öyle nattım yani. Yani yine vücuduyum. Onun bir mağlat görüyorum, çopan onlarla da. Kara düğün şakırtık vardı, son koydum onu. Yaşı köpüğüm adı. Yani tiyene bir takbeyan dedi ama o benim bir takbeyan dedi onu. Düğüne vardık sonra da o Ahkadi köpe vardı. Azdar, kalp köpçülüğüne ayakçı dedi ben tanıyalar. İlk bir ertesiklerine rahatlarına yol ayetlere, levaba gidildi bilgen ben. Şu levabda oynadı, askabatta oynadı, mahalleye geçinler, güç güç, doğru köpekler oynadı. Tamam 2010 yıl mı ya 2010 yıl mı tosna yazmışsın o. Ukrayna devletine şu ilk bir kesinlikle gitti de şu kötü ulen. Emin yani şu yönde sonunda da şu vilayetten bir aşağı devleti şu ulusu devleti mergin bayırda başka giden vardı bir durumu. Ay ne yani öyle yürü diyen rekti makta dokunu duyu. Arada adı yürüyünü duyu da yok mahvun hiç çek ol yattı. Bir halk köpçülüğünü de ne yani bir Мен үйөдүм чоң бир ятаты хийчил үйөн таныганда. Чоң бир артык маш тарапты яман хийчилде да ажы үйүнүн жүрөн алтыда. Чи дөрт жаштан кол бир көп көп кыйна турган бол. Шол үйөт кырнай да бол. Чоң ай да мели дур эп турда. Чоң жан бир үйүнүн жүрөн алтыда бир бир тепти. Кеер киши көрдү көрмөйөн ага көр я. Onun yaltanmadı yoktu bakıyorum bana. Ay gel ya. Askavat dedi. Oho. Askavat yakın yerde. Diğer o kurma ya da. Bir kıtağın oğluna ya. Gidelim gittim oğlum diye. Onun ne köprülü önce bir ateşkileri bağırdım oğlu yattı ama. Ay bu ork geldi. Din söyletiyle mikkel görüntüyüm. Ay gel bir gününün bu reklamını yeter ya. Plantinim, plantinim ya. Plantinim, plantinim ya. Tarak. Tarafa Böyle arka karta tarafla, tece tarafa kıyafet geldi. Yahtadan yahta oturma oraya. Şöyle 2010 yılda, 2010 veya 2010 yılda şu an yine kendime ne dedim o. Şöyle bu yılan şu kulübü deyip, Askıvat'ta kulüp deri ödülüyor deyip, sonra gidelim deyip, sonra gidelim deyip, sonra gidelim deyip, yani. Atayla, Fahir'le, Ceyd Galatas'ta, Halil İsmail'le, Fahir'le tanıştık. Böyle Kaka var ama da geldi, tabi size de baktık kadın sorun dedi. Sonra onun bağırı, sonra yer gelin, hükürlerin yeni hali. Yör gidiyor, gidiyor, gidiyor. Sonra ola geldi ya da bir erik. Ergör köyde yerde bu ihman alıyorduk. Yani onun şey, yönü, yönü bu ihlekem. Ne yani iman hakkı değil, ne oldu bağırı? Ama ayırın hakkı alanlarına, parka adı yürük yerden, arka devletin yerden. Вот такая вот красавица, друзья, зовут Тельки, она дочка Ахана, а по матери восходит Везира. Так, а рядом который бегает щеночек, это сын Бургута, который, если обратили внимание в предыдущем видеоролике, вот он такой молодой щеночек, черно-белый окрашенный цвет. Как аптали? Ахан. Ахан, где я? Yine kaptalım bu yerliğin yani. Ha? Ha, adam tilki diye. Yürü şöyle şöyle şöyle. Ya anna, ki küçük çağı? Yan, brudum. Brudum oğlu oluyam. Brudum oğlu oluyam diye ya anna, ki çocuğun. Ne çaylık?
Niye çayılacak? Çayılacak diye Ece demin ha söyledim. Koyu ne çerek? Koyum 60 yaşlandı agramam. 52-55 aralıkta da agramam. Yaşı? Yaşı müştü. Ne kadar yuvarlak ki tengonuz? Mergen mara daysam, ahirin ömür beyiz keken, ken çöreğiydi katnaştık. Ahirin ömür beyiz keken, zayi cennetten oğun yattan yeri yaktı oldum. İdin ne kalan sağazıklarla maskalarına, uzak yaş ömür delege diyer. Mergen arada aysam, mergen öz dövrüne, itçilik temasına girdik. Mergen fakirlerini bile ayakçı dip köpeğe, akvay dip köpeğe geçtirdi. Ondan sonra ayakçının oğluğa, ayakçını dışarı devletlere de buruşturup geldi öz dövrüne. Azdarın oğlu vardı, akan ip. Oğlumu Türkmenistan'a belli oldu. Akhan'ın oğlu bana Miska deyip Askabat paytadımız duruş bölüm orkun. Onun önü ağızlar deyip köpeği vardı.